Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Gary Munau ba Buletin Ukas Iban edisi ngalih hari 23 November 2021. Berita ngalih hari tu dipunka enggau pengawa Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg udah datai bejadika pengawa nasih tanah Palan Boys and Girl Home and Children Homes The Salvation Army di Kota Semarahan kemari. Kepala Menteri ba jaku iya maya pengerami nya meri pengaga ati ngagai The Salvation Army Sarawak ke udah numbuhka penemu ngaga projek nya. I understand that Salvation Army activities extended to Sarawak during the time of Sir Anthony Abell from West Malaysia and Singapore. And during that period of time, Salvation Army had contributed a lot to the betterment of society, especially for those who are in need of assistance, deprived members of society, as well as society in general who face calamities. And Salvation Army is always there to assist. And therefore, the state government, of course, want to reciprocate what you have done to our society. Projek nya deka nyadi palan baru The Salvation Army di Jalai Ban Hock enggau Jalai Artlands, Kuching. Enggau nya, sida ngarapka endur baru ba Kota Semarahan nya ulih meri servis ngagai mensia mayuh ari menua ngelui ari Kuching. Berita diteruska enggau pengawa 17 iku tuai genturung menua, KK, Pelilih Asajaya nerima setipiket baru ke udah dipansut ba taun 2020. Pengawa nyuaka setipiket nya dipenyadi Menteri Dagang Temuai, Seni enggau Main Asal Sarawak ke mega ex-Adun Asajaya, Datuk Seri Abdul Karim Rahman Hamzah ba pengerami Asajaya Ku Prihatin Kebersamaan JKKK Menerajui Asajaya di Kuching kemari. Datuk Seri Abdul Karim maya ba pengerami nya madah ke nyau ke nyadi pengari rayat ba Asajaya, bala tuai raban bansa enggau genturung pendiau KMKK ba pelilih nya udah ngayanka pemujur bejalaika tanggung pengawa enggau manah. Ku iya, sida megai pengawa ke besai reti ngempung rayat kelimpah nentuka pengelantang rayat pegai sida. Alhamdulillah, sepanjang saya menjadi wakil rakyat di sana, tidak ada saya melihat ketua-ketua masyarakat atau ketua kaum yang telah diambil tindakan disiplin ataupun telah menjalankan perkara-perkara yang tidak baik sehingga didakwa di mahkamah dan sebagainya. Semuanya telah menjalankan tanggungjawab yang baik. Maya dirandau media, Datuk Seri Abdul Karim enda ngenggai penanggul jalai alun di Asajaya ari Jematan Semarahan ngelawa Jematan Batang Sadong balak jai lalu enda ulih diseliahka. Ku iya, menua nya diatu benung mansang alai perengka pengangkut besai baka luri bebaikka batu, besi tauka pasir ngujungka jalai dia belubang. Iya madah, projek ngemanahka jalai nya mega udah diberi ngagai tiga iti kompeni. Saya percaya macam mana pun mereka nak baik pulih jalan tu, ia tidak akan dapat kesampaian. Atau hari ini, besok dia akan rosak semula kerana terlalu banyak. Jadi harapan saya kepada penduduk di sana lah. Kita tahu keadaannya begitu. Jadi pengguna-pengguna jalan raya perlu berwaspada dan berhati-hati. Apabila projek-projek yang sedia ada siap, saya percaya jalannya akan balik seperti sedia kala. Berita di Miri. Bengunan baru Surau Darul Ikhlas, Kampung Senadin Jaya udah tembu dikena nganti surau lama ke digaga ba taun 1991 suba. Menteri Perengka Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin madah, projek ngaga bengunan baru surau nya datai ari Perintah Sarawak enggau ungkus 600,000 ringgit. Iya bejaku munyi nya maya bejadika penembu bengunan baru Surau Darul Ikhlas, Kampung Senadin empai lama tu tadi. Projek nya digaga belabuh 4 Mei 2019 lalu disuaka ngagai Komiti Surau nya kena 27 Oktober 2021. Ba pengerami nya mega Datuk Seri Lee bela meri geran 10,000 ringgit ngagai Komiti Surau. Berita di Seribas. Pemansang ke mayuh diasaika sehari tu bepun ari pengeransing bala pemesai dulu suba. Enggau iya ke diatu ngibun pengelikun negeri tu ari orang menua bukai. Ex-Adun Seribas Mohamad Razi Sitam madah, semua pemesai negeri tu kenyau ari pegai Tun Pehin Sri Abdul Taib Mahmud ditangkan Niang Tok Nan lalu diatu Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari Tun Openg semampai entap penemu nentuka Sarawak dipegai rayat negeri tu empu. Dan daripada perjuangan sebelum ini daripada Tun Taib di Tun Taib sebagai Ketua Menteri disokong oleh Allahyarham Tok Nan, disokong pula oleh Datuk Patinggi Tan Sri Abang Jo. Semua pemimpin-pemimpin ini, tuan-tuan dan puan, mengekalkan prinsip yang sama, iaitu Sarawak dengan cara Sarawaknya. Si ada parti luar, jangan nak gaguh-gaguh ngaco pentadbiran negeri Sarawak. Orang Sarawak pun jadi bos. Orang Sarawak pun yang jaga Sarawak daripada pemimpin-pemimpin lama. Bukannya hari itu aja. Iya bejaku munyi nya maya bejadika ijin raban nembiak N35 Saribas di Gelanggang Futsal Kampung Buda kena Hari Minggu. Iya madah Parti Pesaka Bumiputera Bersatu, PBB, enggau Gabungan Parti Sarawak, GPS, deka semampai nyaga negeri Sarawak ngambika dipegai rayat Sarawak empu. GPS ataupun kita PBB sebagai parti tunjang kerajaan Sarawak, kita akan lawan dan mempertahankan biar Sarawak tu dengan cara Sarawak. Kita itu Sarawak, kita jaga Sarawak tu dengan cara kita. Jadi inilah perjuangan yang ada dalam GPS, khususnya parti kita pun iaitu PBB. Maya nya Mohamad Razi ngelalau ijin raban nembiak semampai chakah ngatur chara bejalaika kimpin lebih agi ngagai rebak baru ba menua nya. Ba pengerami nya iya bela nyuaka pemeri barang pemakai ngagai orang tuai di Kampung Buda. Berita di Sibu, Ex-Adun Nangka, Doktor Annuar Rapaee udah datai ngabas projek ngaga jematan kayu ke udah tembu di Rumah Sebastian Ngalang Juntan, empai lama tu tadi. Jematan ke digaga ngena kayu tebelian nya bekena ke ungkus 130,000 ringgit nengah Projek Transformasyen Menua Pesisir, RTP, ti deka mai pemaik ngagai 300 iku peranak rumah panjai nya. Kelimpah ari nya, Doktor Annuar Rapaee mega minta Opis Parit enggau Entali Ai Sarawak, DID, ngaga jematan enggau jalai ngelayang Sungai Seduan ngelawa palan rekreasyen di negeri Sibu. Sungai Seduan tu panjang tapi nya kecil. Nya terus sampai ke Rimba, hutan Rimba, iaitu suatu tempat rekreasi di Bandar Sibu. Saya pernah mencadangkan supaya ada suatu boating daripada situ sampai ke hutan Rimba. Iya ke mega Menteri Muda Pelajar Sains enggau Pansik Teknologi bela deka meri geran 100,000 ringgit dikena ngadu rumah rayat ke patut dibantu. Kelimpah ari nya, 6,000 ringgit mega disuaka ngagai Komiti Pemansang enggau Pengelikun Genturung Pendiau, JKKK, dikena sida ngintu pengerami Hari Krismas ke deka datai. Ba program bukai, Doktor Annuar Rapaee udah nyuaka geran bela 200,000 ringgit ari Unit Pekara Pengarap Bukai, UNIFOR, ngagai Gurdwara Sikh Temple Sibu enggau Sri Maha Mariamman Hindu Temple Sibu. Ku iya, dua bengkah kuil nya bekena ke saup dikena ngadu ke kuil sida lebih agi Sri Mariamman Hindu Temple. Walau bagaimanapun, Hindu Temple ni perlu banyak bantuan sebab belum siap lagi, baru 45%. Sebabnya bukan banyak disebabkan tidak cukup dana tetapi disebabkan pekerja yang susah nak dibawa masuk sebab they are very specialized workers untuk membina tempat temple ini. Ini saya akan Ngalih ngagai ripot ninting hari COVID-19 di Sarawak. Negeri itu kemari ngerikut 147 iti kes positif baru ti ditemu nyadi ba 18 pelilih menua. Komiti Penyaga Penusah Negeri JPBN Sarawak nengah penerang media madah. Enggau nya, semua penyampau kes di negeri Sarawak diatu udah manggai ngagai 249,483. Pelilih menua ti ngerekod kes baru nya kemari baka diayan ke tu. Ari penyampau nya, 145 kes ba kategori satu enggau dua lalu dua kes ba kategori tiga, empat enggau lima. Penerang media ke sebaka mega madahka bisi tiga kes pemati dirikodka nyadi dalam kandang 19 ngagai 21 November 2021. Naka tu dulu edisi ngalih hari begulai enggau aku Gary Munau enggau bala kru Buletin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my. Tentuka kita subscribe UKAS channel di YouTube.